Saludos, geonáfragos, ¿qué tal? Estamos en el 15 de septiembre, es el día de la independencia de la región centroamericana, del Reino de España, ¿no? Y son las 8:30 de la mañana. Nos hemos venido aquí a un pequeño pueblo de El Salvador, pues a ver los desfiles que van a hacer en conmemoración de los 201 años de independencia. Hacia el 1521 aproximadamente se conquistó Tenochtitlán. Hernán Cortés en México conquistó Tenochtitlán y entonces decidió que podía expandirse más al sur. Y entonces lo que hizo fue enviar a Pedro de Alvarado a hacer esas conquistas, con lo que pues llegaron a Honduras, Guatemala y El Salvador. Así que realmente fue Pedro de Alvarado y sus hermanos los que llegaron a conquistar estas tierras centroamericanas, enviados por Hernán Cortés. 3 siglos después, la independencia centroamericana tomó impulso después de la ocupación francesa de 1808 en España, que creó un caos político en la península ibérica que terminó con la formación de diferentes grupos de resistencia popular, mejor conocidos como juntas. Estas crearon un gobierno español clandestino y promulgaron la Constitución de 1812, que tuvo un efecto directo en toda América. El primer movimiento independentista en Centroamérica se dio el 5 de noviembre de 1811, cuando una conspiración encabezada por los curas José Matías Delgado y Nicolás Aguilar, ambos salvadoreños, intentó apoderarse de unas armas que existían en la casamata de San Salvador. A este movimiento le siguieron revueltas en Nicaragua, la Conjuración de Belén y otros movimientos de 1814 a 1821. Una reunión entre las mismas autoridades coloniales y una junta de notables compuesta por líderes religiosos y criollos ilustrados terminó el 15 de septiembre de 1821 con el dominio español en la antigua Capitanía General de Guatemala, que comprendía el actual territorio del estado de Chiapas y las repúblicas de Guatemala, Honduras, El Salvador, Nicaragua y Costa Rica. Bueno, y después del contexto histórico, pues vamos a ver el desfile, ¿no?
aquí en el parque municipal. De aquí termina el desfile, así que hasta el año que viene.